Ciekɛ mi yiɛl in ni wän kä. Ca ciöt lat. Ɛ wä bä thäth thiec ruac. Ɣän jɔl ɛ Peter Gatkuɔth Kɔŋ Dhuɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛ ɣän commissioner bä ta̱a̱ Nyirol County in term mi ruac nɛn. Kɛ SPLA, SPLM-IO. Area Nyirol ɛmɛ kɛɛliw. Ɛ duundä. Amnidɛ. Ɛ duundä. Ɛ mɛni guɔ te Honorable James Bol thi̱n kä Padiŋ nɛ area dä mɛni amnidɛ. Tɛ ti dädä. Daŋä jɛ. Cärkɛ mi cia liŋ yɛn diaal yɛn ɛ gaat. Thaban thiathɛ ca däär ni wi̱c dholi. Tin bä lat bä kɛ pa̱r kɛ wi̱cdun. A wɛl min a wɛl ɛ hamnidun. Kuäär mi ya nööŋ. Ɛ ɣöö bɛ riɛw mi dee ben kä nɛɛkɛ bɛ thaak bä riɛkun diaal bä kɛ thaak. Kɔ cäŋ ɛ caŋ ɛ nööŋ. Kɔ thiath ɛmɔ duɔ̱ɔ̱c ɛ rɔm ɛ la tɛk ri ŋuan ɛ nööŋ ɛ rɛydɛ. Ca community dan ca yɔ̱k. Ɛ wa mi ya ma päth mi ci dit ya kuany ca ma päth ɛ dan ya woc. Ba wi̱i̱ ba buuth bi wi̱i̱ tëk ɛ kur. Bindä cɛ bɛ bɛ gään ŋɔa bɛ ku bɛ rim ni nyinkun. Kɛ ɣöö jɛn kumɛ dun ti ni ŋɔa yɛn. Tɛkɛ ti la dak kɛ dee dan ɛ James Bol. James Bol ɛ gat dhɔaar ɛ wanɛ but no̱o̱ŋ ɛ party rɔ̱diɛn kuäär ti jɛ la bum inan ji̱ jɛ kɛ rat idiɛn. Ji̱ jɛ kɛ kumɛ la kumɛ Salva Kiir la kumɛ ja̱a̱n mi duɔ̱c nuɔ̱ɔ̱ri. Mi tɛkɛ di wee latdɛ ɛlɔ̱ŋ dee wee nɛnɛ i̱ cɛ wä thia̱y i̱ cɛ wä kä IO tɛk di la da̱a̱. Ɛ täämɛ raan IO bä ruac yɛr kɛ bä röm. Bä ni cuŋkun thil ram bä cuɔ̱ŋ bath. Thilɛ ram bi cuŋkun bä, bi cuŋkun diaal bä kɛ la̱t. A ɣöö bia pal. Ɛn ɣöö bɛ ŋä moc kɛ pɛl mi jiäk kɛ pɛl ëëdan ɛ ka̱n kɛ Solomon ɛ Kuothdɛ. Bä yɛ bo̱o̱th. Ɣän jɛ ben kɛ dhaman mi jiäk yɛr mi lat kɛ ɛ Jɔ̱ɔ̱n Gilɛ. Ɛ dhaman mi gɔaa thaban. Kuɔm wuc mi jiäk nuŋ yɛ kɛ mi gɔaa la duth kɛ history. Dhaman ɛ ci ben ɣä mɛ ɛ dhaman crisis. Kä crisis, but cuɔy bɛ luɔy la mal. Diɛw ɛ jiɛmɛ yaŋä nööŋɛ. Kä kumɛdan ɛ kumɛdan. SPLA-IO, SPLM bɛ Junub bɛ cieny. SPLA-IO jɛn bɛ win. Bɛ win through yɛn. Kɛ kɔn thilɛ kumɛ mi go̱o̱nɛ kä ja̱a̱ŋ. Ɛn yɛ kumɛ Junub bɛɛrɛ jɛn ɔ jɛn bɛɛr ran. Cir mi ruac yɛn mi nan kɛt dit nan ɛn nɛy nan la dham thilɛ ɛn thilɛ dɔ̱diɛn mɛn bä kit. Ɛ kumɛ Junub Sudan mi jiäkni system dɛ. Jɛn gaat ti gaat ti ɛ di ti ri. Ti ŋi̱i̱c kɛ thär jiɛnɛ tanɛ rɛy nhialɛ. Ɛ jɛn system ɛ lo̱k kɛ wur mɛ. Mɛ cia moc kɛ ciötdɛ ca bɛ lo̱o̱ Riek Machar yɛ bɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛ ɣöö Junub ɛ dunan kɔn diaal. Bi ram mi tɔt, bi ram mi di̱i̱t, bi ram mi vulnerable bɛ tekɛ cuɔ̱ŋ wi̱i̱dɛ kä bɛ ruëëc ciɛ ram kɛl ɛmɔ bi ruëëc ɔ jɛn go̱o̱rkɛ. Thilɛ kum mi gɛɛr dɛ go̱lä go̱n wä Junub Sudan a wä kä system. Ɣän i̱ yɛn mɛ ta̱yɛ thöri jiɛɛnɛ. Duel gɔ̱rä. Duel gɔ̱rä ɛn ɛ gua̱a̱th mi yɛ wä thi̱n. Cärɛ kɛ ruac Kuɔth. Bi thi̱i̱th guɔ̱ɔ̱c ɛ wä thi̱n nyäŋ ɛ jɛn ŋä ruaadɛ la palɛ. Kä la Kuoth a kä mi go̱o̱rä. Ɛ jɛn i̱ ciek ɛ Ustaz guɔ̱m ɛ te ŋa̱a̱ thi̱n mi cɛ ɛn ŋi̱eec ɛn ɛmɔ. Cäŋ cia wä ga̱a̱c yɛn raan jɛ kiɛk ɛn Salva Kiir. Cäŋ ɛ dan mi a ŋi̱eec ɛ Riek Machar dɔ̱ŋ diɛ tɛt i̱ ɛn aŋ Riek Machar mi däk ɛ piny. Ɛ täämɛ ya di cɛ Riek Machar di jiök kä ni knowledge ɛ dan ɛ ci na. Kuoth ɛ jɛ. Education mi ya ka̱m ji̱ ɛ jɛn la naŋ ji̱ kä jɛn bi wä lin dɔ̱diɛn. Kä bia gabä yɛn a raan run yɛ bi jɔn ɛnɛ go̱o̱rä knowledge ɛ yɛ ka̱m ji̱ cɛ dee luɔ̱ŋ naŋ. Ɛ duundu kä ruaadu mi ɣeli mi ka̱m kɛ ji̱ raan. Ɛn ɛ lia̱a̱ Naalup. Naalup. Mëëdan ëë ci ɣɔw tëëk kɛ Däk Dhɔran, kɛ 2013, 2015, 2020. Cɛ cuɔ̱ŋ kɛ kɔk kɛɛl ɣän general. Naalup ca i̱ dee rɛy Karwei, yɛn ɛ safe. Mi kuɛ yɛ Nyirol wanɛ mɛ thil diaal ɛ thi̱n ɛ kumɛ Junub. We benefit through organization. Ni kä mi sep ɛmɔ, mi liɛŋ yɛ wä ti wä ɛ hospital. Cɛ lɛ dee kumɛ Junub. Duel Go̱r nɛmɛ, ma Baibol cɔl i̱ Gai Tut. Yes, ca ciötdɛ a ca ɛ William Kuɔl. Kɔ Gai Tut ɛ founder. Mɛni objective mɛ guur kɛ mɛ ɛ duundɛ. Ɛ movement mi ta Junub Sudan ɛ duundan. Cäŋ ɛ dan ɛ ci ɛ ca Gai Tut. Thilɛ tangible thing ti ciek ɛ ti di ca dhil la dee ɛ yɛn. Ci thöp cɛ bɛ la̱t. Cɛ Duel Go̱r ji̱ diaal ti thi̱n te rɛy dhɔaar kä Nyirol lɛ ti yɛn. Cakɛ yɛ dee Parwei mi muɔ̱ɔ̱n ni ran ni yio̱w ni dan. Tekɛ te ji̱ bädɛ. But kɛ wä cakɛ lät ɛ jɔc. Wiakɛ wä nhiam. Ɛn ni lät kun diaal yɛn humanitarian kɛ cooperate kui̱ mɛ. Ni mɛ dan ɛ yi kumɛ dan. Ɛ yɛr da̱a̱k rɛw. Support dun kɛ liw. Ŋiɛc gɔjɛ. Kɛ wä ciɛ support ni hami ciɛ.